tatlo kahari, nagduaw man sila, nagikan sa Persia, Arabia kag Haba. Malayo nga lugar ang ginhalina nila, malapit sa sidlangan, banwang Palestina. Melchor kag Baltasar ang ilang ngalan, Gaspar ang ikatlo nga walay katulad, sampaton nga santos kag mga may palad, gamhanan sa duta sa langit bunayag. Sing maayong gabi kamo panghatagan, sa sulod sang balay bata kag tigulang, subong man ang nahatungdan. Sing maayong gabi sa inyong tanan. Mayong gabi.